بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muna bugün Allah subhanahu wa ta'ala nasip kılıp şu Ramazan ayının Kadir keçesinde Cuma gününde turabız. Allah subhanahu wa ta'ala uşul güngü bizge nasip kılgan eken. Allah subhanahu wa ta'ala en birinci şükürler aytaylı. Allah subhanahu wa ta'ala'ya köptegen maqtawlarda aytaylı. Allah subhanahu wa ta'ala en birinci maqtawga tatıqlı zat. Jana oşonday ele anın elçisi Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga durudu salavat salamdарды aytaylı. Эми ушул biz бүгүнкү күндө бүгүн Ал-Байт мечитинин жамааты оз ачар уюштуруп атабыз өзүбүз. Аллах субхана тааланын мээрими менен жана жардамы менен эч бир фонддордон же болбосо бир коомдук бирикмелерден жардам албастан биз өзүбүздүн жамаат бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, өзүбүз ошол 700-800 адамдын тегерегиндеги адамга ооз ачыруу жана ооз бекиттирүүгө мүмкүнчүлүк түзгөнгө аракет кылып, ушул Аллах насип кылып бүгүн уюштуруп атабыз. Аллах субхана ва таала кабыл кылган болсун. Жана ошондой эле бул орозодо айрыкча мына Кадыр кечесинде кылынган ибадаттар, кылынган жакшы иштердин сооптору өтө бир жакшы болот дейт биздин исламда. Bu şariatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan oruza tutuuçu adamdın iki kuvanычтуу вакытысы болот. Oruza tutkan adam iki türlü vakta kuvanat deydi. Biri oğuz açıp atkan mezgilde, ikincisi Allah'ın alına barganda кармаган орозосу менен мактанат жана Аллах ошол орозосунун негизинде кубанат. Жана ошондой эле бул орозонун сообу башка амалдардын сообуна салыштырмалуу. Кайсы бир пенде бул дүйнөдө карыздар болуп, Аллахтын алдына карызы менен барган болсо бир пендеден, андай болсо акыретте намаздын, зекеттин, ажылыктын соопторун, же болбосо бир башка ыхсан садакалардын соопторун, жанагы карыздар адамына тартылып берилет. Бирок бул орозонун сообун эч ким билбейт. Жана анын сообун эч ким ала албайт. Орозонун сообун ким Аллах субхана ва таала орозо кармоочу адамга өзүнө гана таандык кылып, өзүнө гана берет. Ошондой эле бул асмандан жерге канча тамчы жамгыр жааган болсо, жана жаап жаткан болсо, кийинки мезгилде жай турган болсо, ошонун эсебин билген, жана деңиздин жана жердин, тоолордун салмагын билген, бул немелер жана чөптөрдүн, дарактардын канча санын билген периштелер ушул Рамазан айындагы орозо кармоочу адамдын сообун билбейт. Бул Рамазан айынын касиети өтө бир касиеттүү. Эми анын арасында бул Рамазан айында Кадыр кечеси өтө бир бул сыйлуу жана бул кереметтүү күн. Бул күндө кандай дуа кылына турган болсо дагы Аллах субхана ва таала кабыл кылат. Бул Рамазан айында Кадыр кечеси бар дейлет. Кадыр кечеси негизди риваяттарда келет, бир жылга жазылынган дейт. Бир жылдын ичинде жашырылган. Анан Кадыр кечесинде бул 1000 айдан жакшыраак деп Аллах субхана ва таала Кур'ан-ы Каримде айткан. Лайлатул Кадри хойрун мин альф шахр. Ал кандай 1000 ай? Кадыр кечеси ушундай 1000 айдан жакшыраак. Бир падыша болгон дейт.
Ал падишанын 1000 уулу болгон. Бул 1000 уулу кафирлар менен, динсиздер менен, дин душмандары менен жихадка чыккан, согушка чыккан. Жана 1000 ар айда өлүп келген. Шейит болуп келген. Эми ошол падишанын 1000 уулу тең каза болуп келет. Эми ошол Кадыр кечесинде кимде ким ибадат кыла турган болсо, ошол 1000 айдан жакшыраак. Жанагы падишанын уулдарынан, падишанын өстүргөн уулдарынан, жана уулдарынын кылган кызматынан, ошонун соонан дагы көп соопко ээ болот дейт. Ушул Кадыр кечесин ким ибадат менен өткөргөн болсо. Рамадан я Рамадан, Рамадан я Рамадан, Рамадан я Рамадан, Рамадан я Рамадан. رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله في أولك رحمة وفي وسطك مغفرة وفي آخرك عتق من النار رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فمن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatly жамаат артта олтургандар алдыңкы саптарды толтуруп алсаңыздар алдыга олтуруп алсаңыздар бул мечиттин адеби бүгүн иншалла Кадыр кечеси урматтуу жамаат Аллах субхана ва таала бардыгыбыздын кылган ибадаттарыбызды кабыл кылсын жана ар дайым бизди Аллахым өзүнүн ибадатында кылсын. Бүгүнкү күн мындай биринчи программа менен таныштырып коелу. Урматтуу жамаат. Программа менен таныштырайлы, анан кийин калганын улана берет. Биринчи куптандын алдында Кадыр кечеси деген эмне? Жана ошол Кадыр деген сүрө бар Куранда. Ошол Кадыр сүрөсүн тафсири менен айтып беребиз. Саатты карап, шашып калбаңыздар. Анткени бүгүнкү күнү иншалла түнү менен ибадат кылып чыгабыз да. Ошол тафсир бүтөт. Кадыр сүрөсүнүн тафсирин бүткөндөн кийин андан кийин иншалла куптан намазын окуйбуз. Куптан намазын окуйбуз. Биринчи 3 рекет витр намазын окуп алабыз. Таравих намазын баштаардан алдын. Анан таравих намазын окуйбуз. Биринчи 4 рекеттен таравих намазын окуйбуз.
Kadimkidey ele kıska ele süreler menen kündögüdey ele 3 jolu 4 reketten okugandan keyin konkurs kılabız. Suroo жооп. 15 suroo бар eкен. Oşol 15 suroonu berебиz. Anan 15 suroого 15 adam жооп берген bolsa inşallah sыйлыктарын alat, тура жооп бергендер. Байгелерин. Keyin dagı 4-süsünü okuyubuz. 4-cü 4 rekette okuyubuz. 4-cü 4 rekette okuyubuz. Keyin kayra tasbih aytayız. Tasbihten keyin dagı 10 suroonu 10 suroo berilet, konkurs ulanat da. 10 suroo bütöt. Keyin kayra 5-ci 4-cü reketke turabız. Kayra oşo 5-ci 4 rekette okup bütkөндөн keyin bir jakşınakay dua kılabız. Duadan keyin anan kiçinekey biraz bir bayan kılabız, bir 15 minuta, 20 minuta. An oşondan keyin seken dagı aytabız. Kalganın infiradi her bir adam жалгыз-жалгыздан zikirler var. Jana toba kıla turgan bolsak tobalарды, istigfar ayta turgan bolsak istigfarlarda aytabız. Kaçanga çeyin? Sarılıkka çeyin. An sarılıkты içebiz. Sarılıktan keyin anan kişine sabır kılıp turabız. Ketip kalbaňızlar ha. Ertenki muna bagymdat namazın oz bekitkenden keyin bir 10-15 minutta kütüp oturaylı, anan keyin okup alabız jamaat menen. Anan üyüne tarkamay bizge düşürdü. Bol Mekke'de düşkön süre, Kadir suresi 5 ayattan turat. Jana oşonday ele Allah subhanahu wa taala Kadir keçesinde, oşol bugünkü gün Kadir keçesinde Allah subhanahu wa taala Kur'an'dı düşürgöndügün bayandap atat bu sürödü. Al Kadir keçesi uşunday keçe, uşunday tün, berekelengen tün. Gandayla Allah Taala öz sözünde Duhan surösünde 3. ayatında aytkanınday Estağfirullah, biz Kur'an-ı Kerim'de berekeli tünde düşürdük deydi. Demek bu berekeli tün dep Allah subhanahu wa taala o Kadir keçesin atap atat. Al Kadir keçesi. Kadir tün bu Ramazan ayında jaşırılgan. Kandayla Allah Taala özünün sözü Kur'an-ı Kerim'de Bakara surösünün 185. ayatında aytkanınday Euzu billahi mineşşeytanirracim. Şehr Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı uşunday bir ay, anda Kur'an düşürülgön dep dağı bayandadı. Kâle gayru vâhidin enzelallahu أنزل الله القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة من السماء الدنيا ثم نزل مفصلا بحسب الوقائع في 23 سنة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dağı bir başka bir rivayatta da aytılganday Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'den bardığın Levhul Mahfuz'dan bardığın bir denige kayaka Baytul İzza'ga düşürdü deydi. Baytul İzza degen yer bu asmandan dünyanın asmanından bolgon bir orunda aytat. Oşol jerge Allah subhanahu wa taala Kur'an-ı Kerim'den bardığın bir düşürdü. Andan keyin bölüp 23 yılda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga düşürdü. Al jerden. Summa qala Teala muazziman li şa'ni leyletil kadri. Andan keyin Allah subhanahu wa taala aytdı. Kadir keçesini urmat
kutuuluğun, Kadir Gecesi'nin bağlılığın bizge bildirip allati ihtassaha bi inza'il Kur'anil azim fiha. Bu Kur'an-ı Kerim oşul Kadir Gecesinde düşkön dep aytdı. Jana da aytdı: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma edrake ma leyletul kadri." Sen bilesin mi Kadir Gecesi emne ekendigin degen ayat, bu ayatın manisi min elfi şehr. Bu Kadir Gecesi 1000 aydan jakşırak, 1000 tünden jakşırak dedi. Vel kavlu bi enneha afdalu min ibadeti elfi şehrin leysa fiha leyletul kadri huve ihtiyaru İbn Cerir ve huve sıvabu la ma adahu. Cenab-ı bir sözde aytıptır. Kadir Gecesi 1000 ibadat kılıngan aydan jakşırak. Kadir Gecesinde bir gün ibadat kılıp koyu. Oşul 1000 aydın içinde Kadir Gecesi bolboso dedi. وَلَمَّا كَانَتْ لَيْلَةُ الْقَدْرِ تَعْدِلُ عِبَادَتُهَا عِبَادَةَ أَلْفِ شَهْرٍ ثبت في صحيحين عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Bu Kadir Gecesi, Kadir tün 1000 aylık ibadattan jakşırak, jana 1000 ay ibadatка tatıgandan keyin de. Bu jerde Abu Hurayra radıyallahu anh'dan rivayet bolgan hadis bar eken, Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem mınday dep aytdı: kimdegim bu Kadir tündösü imandu avalda jana esep özü menen özü esepleşip özüne bek bolgan avalda bu Kadir Gecesinde tura turgan bolsa, Allah subhanahu wa ta'ala anın murdagı günölörünün bardığın keçirip salat degen hadisi var eken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Emi bu hadisти ayta turgan bolsok, imanen degende imandağı 7 farzga işenip jana Allah subhanahu wa ta'ala'nı bardığına, жалгыздыгына, adilettүүлүгүнө, мээримдүүлүгүнө, keçirimdүүлүгүнө жана Allah subhanahu wa ta'ala'nın ökümü tübölük ekendigine, jana Allah subhanahu wa ta'ala'nın ökümü hakikat ekendigine, jana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelgen din hakikat ekendigine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamber ekendigine çında işenip turgan adam deydi. Jana Allah subhanahu wa ta'ala'nın ökümdörün birösüne karşı çıkpagan adam, Allah'tın ökümünü, Allah subhanahu wa ta'ala'nın buyruklarına, Kur'an-ı Kerim'ge, muna usul Kur'an-ı Kerim'ge tolluk iman keltirgen, işengen adam oşul imandu abalda tursa deydi. Vahtisaben, jana vahtisaben degeni günöölörünün bardığına tova kılıp, men uşul jaşka çeyin, uşul günge çeyin beyişke barışıma sebepçi oturgan emne iş kıldım, tozokton saktay turgan kanday amal atkardım dep oylonup, özü menen özü esepleşken, özüne bek bolgon abalda tursa, Allah subhanahu wa ta'ala Allah adamdın bardık günöölörünü keçirip salat dep mına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Ve kavluhu ta'ala: "Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ bi'izni rabbihim." Ey yeksuru tenezzelul melâiketi fî hâzihil leyleti likesreti bereketiha vel melâiketu yetenezzelûne ma'a tenezzulil bereketi ve rahmeti kema yetenezzelûne inde tilavetil Kur'an ve yuhîtûne bihalqiz zikr.
ويدعون أجنحتهم لطالب العلم بصدق تعظيما له وأما الروح فقيل المراد به ها هنا جبريل عليه السلام. Jana Allah subhanahu wa ta'ala'nın keyinki ayatında deydi. Tüşöt oşol tündösü Kadir keçesinde perişteler jana ruh degeni bu Cebrail aleyhisselam tüşöt Allah'ın özünün ruhsatı menen Allah'ın izni menen jerge tüşöt deydi. Yani emi anı mufassirler uşunda çeşmelenişiptir. Oşol ayatın çeşmelenüsü bol Kadir keçesinde köp bolup alıp turup çoğulup oturup Allah Taala'nı uluktagan mezgilde perişteler tüşüp alardı kursaganınday oşol Kadir keçesinde dağı tüşöt. Jana oşol tünü deyt Allah'tın rahmatın, Allah Taala'nın keçirimin talap kılıp Allah Taala'nın hükümdörünün bir nerseni üyrensöm, Allah'tın ilimden bir nerseni üyrensöm dep talap kılgan adamdı dağı Allah subhanahu wa ta'ala'nın meriminen perişteler kursayt deydi. Jana oşol adamlarga perişteler çın dillerinden özleri razı bolgon avalda kanatlarını jayışat. Menin kanatımı tevelep koysa eken, menin kanatlarımı tevelep koysa eken. Biz sizin öyle biz bilbeybiz. Her bir adamdın canında iki perişte olur. Oң jagındağı periştesi Kiramal katibin dep koyot. Soğup amaldарды жазат. Жана sol jagındagысы günөө işlerini жазат. Andan sırtkarı dağı 6 perişte olur. Her bir adamda. O perişteler ne işatqırat? Adamdı jaman nerselerden korgop жүрөt. Korgoочу perişteler dep koyot. Aldıda, arkasında, oң jagında, sol jagında, üstünde, astında. Her birimizde en keminde birden perişte olur. Her bir tarafımızda. Yani ibadatga jana Allah Taala'nın zikrini köp vakt bölgöndördün perişteleri köbürak bulot. Köp Kur'an okugan adamdın periştesi dağı köbürak bulot. Tahajjud namaz okugan adamdın perişteleri dağı köbürak bulot. Yüzleri nurlu bolot. Kazanга jolosоң karası jugat. Periştege joloy turgan bolsoň alardын nuru jugat deyt da. Perişteler sizin aylanağızda jüre bere turgan bolsa yüzüňiz nurdu bolup çıgat. Kanjar ap kelip turup uramday turgan bolsa kanjary gülgü aylanıp kalat. Bol degen söz adam jaman niyeti menen kelatkan bolsa janagı adamды görgöndө jaman niyeti jogolup jakşı niyeti jakşıga burulat. Antkeni anın şaytandары periştelerdi görgöndөн kийин korkup kaçıp ketip kalat. Adam özü жалгыз kalat. Andan jana periştelerin aldında ol özü sürdöp ketet. Tasirlenet. Ve koluhu min kulli emrin degeni hiye min kulli emrin ve qila aydan an Mücahidin fi kavlihi selamun hiye qala hiye salimatun la yastati'u şeytanu en ya'mala fiha su'an ev ya'mala fiha adan. Yani selamun hiye hatta matla'il fajr degeni selamun hiye degen sözün özü uşunday eken uşul Kadir keçesinde şeytanlar bizge hiç kanday ziyan bere albayt, ıza bere albayt, jana joldan azgıra albayt.
وقال قتادة وغيره تقضى فيها الأمور وتقدر الأجل والأرزاق كما قال تعالى فيها يفرق كل أمر حكيم. وقوله سلام هي حتى مطلع الفجر عن الشعبي في قوله من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر قال تسلم الملائكة ليلة القدر على أهل المساجد. Dağı bir mufassirler uşunday seçmeleşiptir bu ayatты. Te bağımdattın vağı kirgenge çeyin. Perişteler oşul Kadir keçesinde meçitte olturgan adamlarga salam aytışat degen manideydi. Selamun hiye yani hiye hayrun kulluha laysa fiha şerrun ila matla'il fajr. Selamun degeni dağı da şunda bir mani veret. Bu Kadir keçesinde büt barlık adamzat salamatta olot. Yani bu şu günü kırsık bolboyt degen söz. Te bağımdattın vakti girgen geçeyin. Yani bu Kadir keçesi kaysı günü degende bol turaludagı толтура талаш татыштар бар. Алардын bir şekilden айтып кое турган болсок, Ramazan ayının başında deyt, başkı 10 gündügünde deyt. Dagı bir turda alımlar айтышат экен, Ramazan ayının 19'unda deyt. Dagı biri айтат экен 11'i deyt экен. Tiyanak, hurmattуу жамаат. Abu Said Hudri radıyallahu anh ayttat, Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının başında etikafga oturdu. Biz dağını men birgelikte oturduk. Andan keyin Cebrail aleyhisselam ağa geldi. Jana Cebrail aleyhisselam aytты, uşul 10 gündükten izdegen Kadir keçesini dep. Uşu aldındağı 10 gündükten izdegen dedi. Keyin dağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ortankı 10 gündügünde etikafga oturdu. Etikafta bilesler meçitte olturu. Jana Cebrail aleyhisselam geldi, uşul 10 gündükte olturgun dedi. Keyin dağı akırkı 10 gündükte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etikafga oturdu. Jana Cebrail aleyhisselam geldi dağı uşul akırkı 10 gündükte olturgun, uşudan izdegin Kadir keçesin dedi. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özü aytты deydi. Andan keyin kimdegim meni etikafta oturgan bolsa, anda gelsin. Daima uşul vaqtlarda etikafta otursun. Jana men ol Kadir keçesini kadimkideyle gördüm. Men ıvayga sajda kılıp atambo, je suga sajda kılıp atambo. Oşonu ayırmalagançalık dengelde men Kadir keçesini gördüm. Jana dagı men al keçeni kaysı günü ekenin toçnasın unuttum. Demek uşul Ramazan ayının akırkı 10 gündügünde görak izdegile degen. Demek bizdin Orta Asya'nın ulamaları emne sebepten 26. günü 26'sından ötken tündü dep esepteşken. Esepteşet. Emne günü bu uşul günkü gün dep esepteybiz. Antkeni perişteler oşol mezgilde tüşöt degen ayat da fiha degen söz 27. söz bolup geliptir. Kur'an-ı Kerim'de son Kadir süresinde 30 söz varken 30 kalima. Ramazan ayında dağı 30 kalima var. 30 gün var degen. Uşul 30 gündün 27'sinde degen işaret edip durup bizin alımda düşüngön fiha degen sözdü. Mına oşondan başlap biz 27'ni dep görak izdeybiz. Ahire da'vana anilhamdülillahi rabbil alamin. Allah subhanahu ve ta'ala bardığımızda Kadir keçesinde ibadatqa beken boluvçulardan kılsın.
Allah subhanahu wa ta'ala bizge ibadatın damın tatuvçulardan kılsın. Biz özümüzді zorduqtap, özümüzді kıynap, ibadat kıluvçulardan bolboylu. Biz Allah subhanahu wa ta'ala'nın ibadatın kızığı menen, tamşanığı menen, dana rahat alığı menen ibadat kıluvçulardan boluşubuzda Allah'ım nasip kılsın. Amin. Allahumma salli ve sellim ve barik aleyh bi rahmetike ya erhamer rahimin. Akırın birden suro berişti baştaylı. Uşuma alga çayın bir yıl boyu sizler bizden surap geldinizler. Emi buna uşul gün nasip kılan eken emi bugün biz sizlerden surayız. Tura cevap verseniizdir. İşte belek veremiz. Tura mes cevap verseniizdir. Jönene kalıveresizdir. Yüreğini olmazdı. Emi anday olsa baştaylı. Emi suronundağı çındığına aytsak, her bir Müslüman bilüsü gerek bolgun, her bir adam bilişi gerek bolgun, bilişi zaril bolgun nerselerdi suro kılıp yazdık. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci surowuz din jana şariat degen emne? Kim cevap beredi? Kol kötörüңүздөр. Dagı kim var? Bir adam cevap veriyor uşuncha adamın arasında. Ek adam. Üçü. Törtü. Beşi. Altı. Din jana şariat degen emne? Boldu eң jönököy. Her birimizge bir belgili bolup oturgan nerse. Suro. Din jana şariat degen emne? Turunuz bismillah. Din degen bu Allah'ın bergen hükümleri, ibadatlar, şariat degen şu Allah'ın bergen hükümlerinin toplamı. Bilip aldınız mı atası? Geliniz bismillah. Asıl başınız aman bolsun, başınız ehtiyat kılın ha. Gol tapmazlar, Allahu Ekber deyiz. Tiyatr mes buldur sizlerge. Met. Kana ruçkas. Anday olsa ikinci suro. Orak suro buga bir tasbih koşuyoruz. Atırga koşu. İman degen emne? Geç gele siz operörüz. Kim var? Kol kötürseniz mı? O taktır. Turunuz siz. Bismillah. Allah adına Allah'ın hırslarını Ramazan'la Yok siz bunda cevap bile kıska kanday desem. Kıska nuska cevap veriniz. Bolgon da kılıpçı. Az darak degen emne dese jalburak dep başladınız da. Toxtunuz, turunuz. Az. Bu farzları. İmanın farzları. İmanın özünü surap atan. İman degen turunuz. Gayiptan işeni oturunuz. Daha kim var? Bol da oturunuz. O taksır. Bismillah. Oturunuz bismillah. Durunuz. Toktap durunuz azım. Nimet emi iman degen darak degen kanday nerse dese
Şirin de otası. Allah'a çimden boyusun. Az. Allah'ın razılığı için anayimese жақсы көруші Allah'a ibadat. Oturunuz. O adevakılık cevap, adevakılık özün cevap. O bir butak. Bunda bir tüz ösken butakta aytıp koyup otasыздар да, darak деген emne dese tüz ösöt depçi. Boldu muna. Allah'ın var ekenine, bir ekenine, tilmenen aytıp, dilmenen işenip, amalmen atkat. Amal men de atkarı. Oşunu Aytıp, dilmenen işenip de özür. Amalmen de atkasa жақсы. amal men de atkarı özü. Mağa mında şektüğü cevap vermeniz. Dilmenen işi, şonu tasdik o da. Kanday? Dilmenen aytıp, dilmenen tasdik. Emneni? Şu Allah'ın var bir ekeni. Dağı? O Mirbek taksi siz cevap veriңizçi мындай. Сурооңуз толук жообуңуз толук болбой калды. Кичине жакындадыңыз бирок. Allah'ın hükümlerine жалғыз аға ғана тәлім толық шерif қабыл қылуын иман. Başынан dağı. Allah'tan келген хабарларға hükümlerine жалғыз аға ғана тәлім толық қабыл қылуын шерифін иман. Ya kандай kabul kılуу керек? Nurhalin abla unutpay oturun. Siz medresede okuğansız. Oşol urmatlı cemaat usulüne sen bilip alыңыздар. Mına 6 kalima var ha. Bayağı muallim saniyden baş жағында. İlgeri bizden aksakal moldalarımız, damlalarımız bağımdat namazından keyin ardayım aytıp gelişken. Oşolordun birisi kalimatu tamcid degen kalima. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah. Allahu ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma Allah kana ve ma lam yasha lam yakun. El imanu. Yemin münacadan başlavatı iman degen. El imanu iman degen ikrarun bil lisan tilmenen tasdiqto ve aytu tilmenen aytıp ikrarun bil lisan ve tasdiqun bil kalbi. Jana жүрөк менен tasdiqto bima jaa bihi min indillahi Muhammed Rasulullah. Allah Taala'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga gelgen hakikat dinin bardığına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga emne gelgen bolsa Kur'an'da. Oşonun bardığına işelip til menen aytıp жүрөк менен tasdiqtaştık mına iman. 5 wagt namaz okuş farz mı dese o farz dep. Bul bala qoşumça bir söz aytıp koydu. Amal dep. Жоқ, угуз тақсырым. Til menen aytıp угуңуздар мен кайра толуктап туруп сурадым, угуңуздар. Ошого qoşumça siz qoşumça bir nersени qoşup koydunuz. Qoşumça amal dep. Amal dep урматтуу жамаат, угуңуздар. Qoşumça amalды дагы иманга qoşup кое турган болсок, onda namaz okubay жүргөн адамдардын бардыгы кафир деген сөз болуп калат, имансыз деген сөз болуп калат. Биздин акыйдабыз, биздин ишенimiz Ahl-i Sünnet vel Cemaat Abu Mansur Maturidi etikatı mындай эмес. Кайсы bir adam namaz okubay kalgan bolsa, zina kılsa, uruluk kılsa, arak içe turgan bolsa, o adamdı kafir, imansız dep çetke kakpayбыз. Siz menen bizdin akıydada Allah adam musulman bolgon adam günahkar musulman. Günah üstüne ahirette jaza alат. Eğer amal dep turup koş ayta turgan bolsa, onda siz menen biz Vahabilerden etikatında bolup kalabыз. Vahabiler oşonday neme kılat? Vahabilerdi bilesizler mi? Batken'in okuyasın ne olgun? Oşol cemaat. Bismillah. Bu toru takisinde huzur var. Tak. İkinci soru gitti. Emi soru. Oňoýly. Buga birle misak koyam. İslam'da kança farz var? 5. Toxtun. Bir neme koyuңuzlar? Toxtunuz. Ana jaş bola, turunuz. İçinde jaşlarga da neme bereli? Kayсы var?
Hayır. Durunuz. Namaz, zeket, acılıkka barı. On çıkmay turasız kalganız. Oturun boldu, siz aytılıp kaldınız. Toktong. Jaşırak boldadan barбы? Kayсы? Ol bolda çoң oюлган garıda bolat. Turunuz siz maylı. Qanday? Hop. Boldu, oturunuz. Turunuz siz. Ошол оозуңузду ар дайым тазалап жүрүңүз ака. Так, бисмилла. Эми бул оорураак суроо. Ого дагы бир эми жакшы эле орточо көп таштыр менен бир немени койдук. Амал деген эмне? Амал деген сөз бар. Амал деген сөз өзү эмне? Амал деп эмнени айтат? Жейби, ичеби? Же жыттайбы? Жок, толук бир адам кол көтөрүп туруп жооп берсин. Туруңуз. Şariatın hükümlerini iş yüzünde atıfar. Туура эмес. Туура эмне? Так, кыска нуска жооп бериңиз. Таксы сиз жооп бериңиз. Отуруңуз ака. Уят кичинекей просто нерселерди билбес экен. Жакындап келдиңиз. Туруңуз. Кандай элес? Адам денеси менен руху менен өкүмдүрүлөт. Аны ошол амалы жакшы, жаманды денесинен чыкса, ошол амал болот. Мындай түшүнүктүү кылып айтыңыздар да ким бар? Мына тасыр. Эми бул ушуну мен өзүм алат окшойм, а? Дай бердиңиздерби? Же барбыз жооп бере тургандар? Аксага бар экен, койгула, адилетсиздик болуп калбасын. Отуруңуз. Пенденин кылган иштери, пенденин кылган иши амал болот. Пенденин аткарган иши болду. Пенденин кылган иши болду. Кыска нускасы. Пенденин кылган ишин амал деп атайбыз. Алыңыз, бисмилла. Эми токтоңуздар, бул тамырын айттык. Эми өзөгүнө келебиз. Эми амал канча түрдүү болот? Мына тике туруп жооп бериңиздер, мына кол көтөрүп турупчу. Туруңуз. Сиз билип калсаңыз, сизге 1000 сом акча берем, чындап. Өзүм сүтөмүн. Отуруң. Билет элем жооп бере албайсыңыздар. Так. Ким бар да? Амал канча бөлүктөн турат? Пенденин кылган амалдары, кылган иши канча бөлүктөн турат? Туруңуз. 8. Машалла. Канча? 8 болду. Токтоп туруң. Şu позицияңызда бекем туруң да. Токтоп туруңуздар. Кайсылар? Фарз, важип, сүннөт.
Makruh dağı segizde. To'xtab turing. Haram aytıldı, makruh aytıldı. Bir o kaldı. Aytıldı. Sizler adepsizlik kılmanızlardı. Bu Unvanul Bayan degen kitap var da mı? Dini hikmat kitabı. Oşada gelgen. Suralbagan, surauga cevap bergen adam bu ahmak dep. Sizden suralmaysa boldu onu çıkma. Siz suralbagan surauga cevap berseniz siz ahmak aylanasız avtomatik. Mustakruh. Karmağız bunu. Bismillah. Allahu Ekber. Yemi oşo 8 amal var eken ha. Oşo farz degen emne degen surauga geldik. Hurmatly jamaat. To'xtang. Farz degan bu har bir musulmon atqaruvchi. Yo'q. To'liq javob beriniz da o'tirimiz. To'liq javob berish kerak sizga. Farz degan bu Allohning buyrug'ida atqarsan günokor bo'l, atqarmasan günokor bo'lasan, atqarsan savol. Barakallah. Kallangizni ehtiyot qiling sizlar. Farz degan bu Allah subhanahu va taolaning pendelerini jibergen hükmü, buyrug'u. Orusçası prikaz. Onu atqargan adam savob tabat, atqarbagan adam günokor bolat. Farzın farz ekendigine inanbagan adam imansız bolup kalat. Antkeni bayağı jogorda ayttık-ku. Peygamberge gelgen hükümgө inanuu, işenүү degen iman dep. Demek farzdı öttük. Emi andan keyingisi vacip. Ha? Vacip jıyıntık degen mi? Turunuz. Shundaydir, biroq ana atqargan bo'lsa gunohkor bo'lmaydi-da. O'tiringiz. O'sha lekin biroq atqarib bo'lsang, gunohkor bo'lasan, biroq dindan chiqmaysan. Farzda atqarba bo'lsang dindan chekib o'tasan. Yo'q, gunohkor bo'lasan, biroq dindan chiqmaysan. Farzda shundayda. Javob berilib turganlar bormi? Shuncha odamlar arasından. Atqarish kerak, onu bardığız bilibile turasiz. Vacip degen öz sözü ile belgili bolup turadi. Emi mayli sizde alınız. Siz kim javob sayt boshqa? Vacip şart bo'lgan amal, uni atqarmasa günokor bo'ladi. Biroq uni vacipga amalga ishonmagan adam kafir je imansız bo'lsa da unda katta günah. Ova farzdan ayırmasını aytın dağı. Daha bir adam. Ayırması misal için namaz okuganda Vacip kimdin hükmü? Allah'ın hükmü? Damalın öyle. Ağımdan hükmü vacip oluyor da. Ondan ben varlığından günahkar okumatlayınız onunla. Neyse. Dağı sünnet bolup atpayбы? Bekemdelgen sünnet de tasir. Dağı qoşuncha kimdiki? Ha? Cebrail aleyhisselam'ın bizge hüküm kılarlı aytı kişi. Perişte al kişi. Ol başkanımız. Ol turgan söz. Mundaylar. Kişine aytıp koyalım. Toluktap, vacip dep.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den jana Peygamberimizden keyinki 4 halifa var go. Hulafai Raşidin. Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu, Umar radıyallahu anhu, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhumlar. Oşol kişilerden buyruqlarıdağı vacip bolat. Jana oşo icmaul ummatdağı vacip bolat. Hurmatly cemaat. Demek az kim cevap verdi? Siz cevap verdiniz, turunuz. Ha? Jo az ayttık qoz neme qilib. Jo vaqt kengir inşallah. Qanday deysiz Aqsakalda? Oşonday uqbaylı. Siz turunuz. Sizge tasbih aldınız. Kur'an kitabınız var mı? Sizge Kur'an kitabıyla verin. Okuyulacağınız. Allahu Ekber. Anan qarmağınız. Bismillah. Allahu Ekber. An dağı bir adam neme qıldığı? Sizge kepke jaraşpaydı ekan aka. Anday olsa, mınday qılaylar, hurmatly. Programmamız qandaylı? Qayradagı 2 tasbihti okup koyup turgandan başlap neme qılaylı onda? Dua alıp koyup turup. Onda bardığınızlar ketip qalbaysızlarmı? Okuyunuz. Hali 12 am boldu ki. O Raşat ağa saat 3'te okusa жақсырақ болады. 3:30-da. Oğuz bekitkençe. O zavq kıladı ha? 3-4'de болады oşo. Yaratkan Allah'ım barыбыздын ibadatlарыбызды, namazlarыбызды, orozalarыбызды, tasbihlerибизди, rükülerибизди, sajdalarыбызды kabul kıla көрgün ya Rabbi. Ya Rabbi, ошол биздин кичинекей жамаатыбызды Allah'ım çoğ 2000 деген, 10.000 деген жамааттардын катарында биздин намазыбызды kabul kılgın. Allah'ım ar biribizге özüň kanday buyurgan bolsoň, oşondoy namaz okuşubuzdu nasip etkin. Her biribizge kanday oroza karmabızdı buyurgan bolsoň, oşondoy oroza karmabızdı nasip etkin. Allah'ım sağa gana жалынабыз, senden gana jardam suraýbız, ibadatlarыбызda, jana özüňe işenүүдө. Allah'ım bizdi hiç kaçan adaştırбагын. Ya Rabbi, bizdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmeti kılgın. Jana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetim dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahirette bizge kübölük berişin, şafaatın nasip etkin. Ya Rabbi, bizge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnetlerin tolluk atkarışımızda nasip etkin. Ya Rabbi, bizge özünün hükümlerin bolgon farz, vacip, jana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetlerin, jana mustahapların atkarışımızga özüň jardam bergin, özüň tawfik bergin. Oşondoy ele özüň tıygan, haram, makruh, mustakruh amallarından bizdi saktagın. Ya Rabbi, ya Allah'ım, bardığımızdan yüreklerimizni taptaza kılgın ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkanday, yedhulunal cenneh afidatuhum ke afidatit tayr. Beyişke koştun yüreğindeyi taza
жүрөктүү инсандар гана кирет деген. Биздин баарыбыздын жүрөктөрүбүздү таза кылгын. Биздин акыркы сааттарыбызда дагы жүрөктөрүбүздү таза кылгын. Я Rabbi, өзүңүн алдыңа барганда жүздөрүбүздү жарык кылгын. Перзенттерди, ата энелерине мээримдүү, күйүмдүү, кызматты жакшы кылган перзенттерден, солих перзенттерден кылгын. Жана ошондой эле аталарды, энелерибизди балдарына адилеттүү, мээримдүү, жана боорукер, жана балдарын жакшы тарбия берүүчү ата энелерден кылгын. Аллахым, аялдарыбызды, күйөөлөрүнө жана кыздарыбызды күйөөлөрүнө итаат кылган, уят намустуу жана Аллахым харму шая жана шарму хая жана Аллахтын алдындагы солиха Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын аялдары жана сахабалардын аялдары сыяктуу, сахабиялар сыяктуу солиха аялдардан болушун насип эткин. Аллахым, ушул биздин чөйрөбүздө намаз окубай жүргөн бир туугандарыбыз бар. Дагы Рамазан айы болсо дагы орузду кармабай жүргөн бир туугандарыбыз бар. Рамазан айында ушундай бир өзүнүн улуг күнүндө күнөө иш кылып жүргөндөр дагы болуш керек. Аллахым, алардын дагы күнөөлөрүн кечиргин. Аллахым, аларга дагы инсафу тауфик бергин. Аллахым, аларды дагы биздин арабызга алып келип кошкун. Я Rabbi, аларды дагы өзүңүн өкүмдөрүңө баш ийүүчүлөрдөн кылгын. Аллахым, алардын жүрөктөрүнө өзүңүн өкүмдөрүңө аткарууга болгон мухаббатты сүйүүнү бергин, жана өзүңүн азабыңан коркууну бергин. Аллахым, ошондой эле я Rabbi, биздин динде жана дини тармакта жана өкмөт тармагында бизге жетекчилик кылып жүргөн жетекчилерибизге бардыгына Аллахым рушты хидаят бергин. Аллахым, алардын жүрөктөрүн өзүңөн гана коркуучу кылгын. Аллахым, аларды жакшы иштерди кылууларында өзүң жардамчы болгун. Я Rabbi, жакшы иштерди ишке ашырууда Аллахым аларга насип эткин. Аллахым, аларга дагы Аллахым өзүңөн болгон коркуу сезимин бергин. Я Rabbi, элдин аксын жей турган инсандардан кылбагын. Аларды я Rabbi, элине, жерине күйүмдүү, боорукер жетекчилерден кылгын. Аллахым, алардын ооматтарын бергин. Аллахым, түгөнбөс бүтпөс доолет бергин. Аллахым, ошонча элди башкарып жүрөт. Аллахым, аларга дагы күч кубат бергин. Сабыр канаат бергин. Аллахым, алардын дагы оорлорун өзүң жеңил кылгын. Амин. Аллахумма солли ва саллим. Аллахумма солли ва саллим ва барик алейх. Аллахым, биздин арабызда залымдар болгон болсо, Аллахым, залымдарды залым кылып койбогун. Аларды Аллахым залымдыгынан кайтаргын. Аллахым, биздин арабызда мазлумдар болгон болсо, Аллахым, алардын кыйынчылыгына өзүң жеңилдик бергин. Я Аллахым, биздин айлана чөйрөбүздө кандай гана күнөө иш кылуучу адам болсо, ошолордун бардыгына тауба кылуусун насип эткин. Я Rabbi, биздин жүрөктөрүбүздүн бардыгын жумшак кылгын. Биздин жүрөктөрүбүздү карышкырдын жүрөгүндөй кылып койбогун. Биздин жүрөктөрүбүздү Аллахым чыныгы момундун жүрөгүндөй кылгын. Бизди я Rabbi айбанаттын сыфаттарындагыдай сыфаттарды бизге бербегин. Биздин адеп ахлагыбызды чыныгы момун, адамдык, касиеттүү адамдардан кылгын. Я Rabbi, бизге адамдык касиет бергин. Амин. Аллахумма я мусаррифал кулуб, сарриф кулубана аля туатик. Я мукаллибал кулуб, саббит кулубана аля диник. О я Rabbi, ya жүрөктөрдү буруучу зат, биздин жүрөктөрүбүздү өзүңүн итаатыңа, өзүңүн баш ийүүңө бургун. Жүрөктөрдү калп кылуучу, биздин жүрөктөрүбүздү өзүңүн диниңе бекем кылгын, бекемдегин. Ya Rabbi,
биздин бардыгыбызды эч нерсе билбеген алым жахилдерден кылып койбогун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, билем деген адамга илимдин 70 эшиги ачылат. Мечитти кооздосо боло берет. Жакшы болот. Мисалыңыз тура келбей калды, бирок жакшы эле болду. Жоңуз тура. Бисмилла. Узатып коюңуз. Убакыт неме болду? Аллаху акбар. Харам амалы. Арам кыргызчасы. Арабчасы харам. Siz cevap verin. Арам амалды аткарсам не болот, аткарбасам не болот? Аткарбаса сооп табат, арам амалды кылсаң боло берет десем не болот? Коркунуч бар эмес, чыгып эле кетет экен. Bismillah. Subhanallah. Bismillah. Allahu Ekber. Kol çappanızlar ha? Makruh amalı, aramdı nükası. Turunuz. Ой, сіз қандай амал, макрух қандай амал? Макрух деген емне бұл, қандай? Жақшы емес кені, ол белгілі ол. Арамдағы жақшы емес, макрухтағы жақшы емес, мустакрухтағы ле жақшы емес. Арамға жақын екен түсінікті ол. Себебі арамдан кейін сұрап атабыз да. По порядка сұрап келді табыз, тізілмемененше. Қандай? Макрух деген емне? Кеп көтен тақсыр. Жо, кириши кирет, ошо қандай амал макрух? Харамға жақын екенін бардық айтып отатын дерді. Уяте, өзіңіздер күндегі қылып отқан іштеріңіздерді жілікте әлбасаңыздар, бөл әлбасаңыздар. Жағымсыз начар әрекет. Кішіне жақындап қойдыңыз. Қандай? Жағымсыз әрекетсіз. Начар да? Мында қылайлы, бұғай екінің қойын. Кішіне жақындап отасыз бір оқты. Толық айтың, жағымсыз, начар амал. Кімге жағымсыз? Кішіне жақындап, тұрғында келдіңізді толық чек бет әлбай тасты подиумдан жö. Неме қылайлы? Тақсын, тұрыңыз. Ушын біліп алыңызда макрух деп, Аллахқа, жана анын елшісі Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламға жақпаған амалды макрух дейді. Макрух дегені жек көрілген деген сөз, жиркенішті деген сөз. Түсініңіздер бі? Макрух амал қылған адам biraz günahkar болот. Аны ақыретте түзүгүле bir жемеге кылат. Bir каккы сөккү угат аяктачы. Периштелерден. Анын азаптын коркунучу бар макрух амалды аткарган адамга. Маңгы. Чыкканда бирөөсү мага бересиң. Так. Акыркы немеси мустакрух амалы. Анан жеңил суроолорго өтөбүз.
Mustakruh amalı, akırkı 8-ci amal. Mustakruh degen amal, qanday amal? Kim cevap beret? Cevap bergen adam yok bu. Bilesiz bu, şunca adamlar arasından. Kalganlar ne bilbey şunca koy. Kol kutura turgan barбы? Mayli, sizden aytın yani. Mustakrak amalı uşunda amal anı kılgandan körü kılbagan jakşıraak da. Kılgan adam günökör bolbosa dagın adepsiz bol eseptiler. Misal üçün katты kekirip, katты esine Agar sizga qayra-qayra topu, qayra-qayra tasib beraversek ham o'xshashmay qoladi, ha? Unday qilayli. Shuni Oşunu lavlı alın. Az olsa ham ko'p tayyor, ha? Tak. Yemi, bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz qachon törülgün? To'xtanglar. Qanday uçup qo'yib turasizlar-da, bir odam javob bersin. Qanday? Ana ki daha bir yaş bolla turadi. Siz javob beriniz. Ana siz. Adam oling aka. Shunday cho'ng'ay so'zlar ekan. O'tiring. Yaşırak boldadan yo'q bu. Turingchi. 671 жылы октябрьдин 21. O'tiring. Shunday. Siz turingchi mayli. Qancha? Hadi, shunday dam oling aka. Siz turingchi. 371 жылы 20 апрелде түшүндүм. Kallangizda ehtiyot qilingsiz, ha? Doim taqiyani tushirib o'sdan kiyib yuringiz. 571-yılı bu miladi gün esebi boyunca to'xtangizlar. Bu 571-yılı 20-aprelde türülgön ekan. Emi ikincisi qo'shimcha so'rosi bor. Hijriy yil bo'yicha qaysi? Qaysi yilda turadigan? O'shol so'rovga javob bergan turibsiz. Hijriy 622-yilda boshlangan. Keyin hijriy mesele alındı. Peygamberimiz miladida törülgön. Rabiul Avval'dan 22. Ol vaqtda hijriy yil bo'lgan emas deb qo'ysangiz, bundaylar qisqa nima bo'ladi? Mana ekan. Kalkulyatsiyangiz yaxshi ishlaydi ekan. Tak. Peygamberimizden enesinin atı kim bulgun? To'xtangizlar, bundan qiqirmasdan. Ana baba, turingizlar. Siz, kep ko'chan. Siz. Nurg'apchi. O'tiringizlar aka. Men medresada o'shacha bekarda o'qib turibsiz. Janingizlar, yukangizni o'pasiz. Maşallah. Taqiya kiyib olinglar, batsa kerak sizga, sozga kerak. Vaqtim ketadi. Hop. Yaz, inşallah tugaydi hazır. Kim bo'lgan? To'xtanglar, Ayşe'nin apasi qilib qo'ydingizlar, o kishi ayol o'g'in. Daniel.
Uyattılar da çıkmay durgan. Çıkmay durgan, uyat kılmay durgan. Kur'an'da hatmaga çıkan aksakalsız siz bu жерде. Так. Tugayınlap kaldı akılkını öyle. Masini qancha ubaq kiyse bo'ladi? Safarda jana jön yurganda. Siz Жөн дүрс кадыр сапарда үчүн. men undan berip qo'yaman. Bol jengini surala. Allahu akbar. Masi kiygan kezde g'usl vacip bo'lib qolsa adamga. Masinin üstüne masat qo'ysam ne bo'ladi? Bo'lmaydi. Ne qilish kerak bo'lsa, o'shaga bir adam qo'l ko'tarib turib javob bersin. Najas bo'ladi, nima qiladi? Ne qilish kerak? Bunu tutmay turasiz. Ne qilish kerak? Ne? Çeçiş kerak. Çeçkende ne qilish kerak onu? Juvish kerakmi? Şunu berip qo'ying, shu balaga. Berkeniz. Buna men dayım tişingizni javob beringiz, ha? Anan biz qaysi mazhabdamiz? To'g'ri chiqmay turingizlar. Emi o'sha kishining o'zining to'ralganda qo'yilgan ati kim bo'lgan? Biringizlar turib javob beringizlar, siz qana. Qana qo'lda tushib ketdi-ku. Uyatdi. Turingiz. O klichkasi. Atalish. Ha? Bo'ldi aka. Allahu akbar. Usulda qolib tura. Anan özüm almadım dedi. Nima qilay? Bismillahirrahmanirrahim. Haqiqiy sura kim birinchi dinni qabul qilgan? Jana ayollardan kim birinchi qabul qilgan? To'xtangizlar. Mana yoshlardan nima qilaylik? Ana taqsir. Turib javob bersangiz qanday? Ayollardan nima? Ayol. Kim? O'sha oxirgini siz olib keting. Hurmatli jamoat. Dag'i bir so'rov. Bizde Bağımdatqa qishi joyin, qor joyi, jamg'ir joyi, mo'ndir joyi ayirmasi yo'q. Har doim bir oqsoqol kishi keladi tag'i. Majanda saqoldari bor. O chiqmay turibsizlar. O chiqmay turibsizlar. Tanışları, жақындары, qo'shniları onu chiqmangizlar, sizlarga amonat. Anan o'sha kishi kelib turib, Bag'doddan Bag'doddan ertaroq keladi tag'i, doim zikr qilib o'tiradi, salla kiyib noladi-chi, bizning masjidda. Doim o'sha kishi azon aytadi. Bugun aramizda ko'rinmaydi o kishi. O'sha kishining ati kim? Qur'on beram. To'xtangizlar. Kim aytıydı? Kimingiz bo'ladi aka o kishi?
Ана uçup kaçırırsan dedim ne olur? Kim cevap verdi? 21. cevap verdi yaşlardan. Ya. Yaşlardan kim birisi cevap verdi? Başka sıra orayla bu Kur'an salında bağlı olarak nerse gelmeyle. Ya. Ama al kişinin sözünü oku açtı da. Qanday жүрді? Ова азынан неме қылып түгетіп қойылы азын. Мен бүгін сұраны мен берейін деп оттым деп атайыншы. Болды азыр. Майлы біреу жамаатқа бересіздер же маға бересіздер бе? Жамаатқа берсеңіздер, онда біреуіңіздер беріңіздер. Тұрыңыз. Бисмилла. Ава. Kim cevap verdi? Ay. Allahu Ekber. Emi Umar Taksir var mı? Umar Taksir içkeriye giriniz bismillah. Kızmat kılıp duruyor be. Umar Taksir. Umar Hacı. Azançı Umar ekanını aytıp koyuңuzдар. Hurmatlı cemaat. Meclisimizde uşul Allah'ın razılığı için kızmat kılıp keletkanlar var da. Аларды дағы ушул күндөн пайдаланып, эми кичине эмне болсо дагы жамааттын алдында, эми бул жерде мечитте жамааттын атынан сүйлөй турган жалгыз эле киши болот экен, ол дагы баш имам болот экен. Эми ушу жамааттын атынан ушу мечитте кызмат кылып аткан балдарга бир аз кичине ыраазычылык билдирип коелу деп чечтик элек. Ошого биринчи мутаваллиден баштай берели. Hüseyin Taksir turunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Taksir meclisimizin buğaltırı girdi çıktı dokumentleri ne gelet kayerden ne çıgat uşun Allah razı olsun. Andan sırtkarı içinde jaş baldarga dagı içinde sabaktarda ötüp gelet. Kaçan kaysıl mezgilde olsun. Baldar menен birgelikte dayım kızmatga dayar bolot. Allah'ım uşul kişinin, uşul balanın ушул жолунан адаштырбасын. Allah subhanahu taala дагы иштериңизге, эмгегиңизге береке берсин, күч кубат берсин. Allah subhanahu taala апаңыздын өмүрүн узун кылсын. Ден соолугун ар дайым чын кылсын. Бир туугандарыңыз менен ар дайым бекем, жакшы мухаббатта, ынтымакта болуңуздар. Allah subhanahu taala сизге дагы жакшы солиха аялдардан насип этсин. Тезирээк үйлөнүштү насип этсин. Sizge жақсы Kur'an kitap menen biraz uşul sabakka mecitke gelip ketkende joldurak işletesiz bunu. Da başka nerse işletip жүрбөңүз. Şu Kur'an kitap menen biraz kişiler tıyın alıp koyası. Allahu Ekber. Umar Taksir. Abi. Qanday deysiz? Андай болса, мындай кылайлы. Умар Taksir менен ушу Кубаныч Taksirдагы Кубаныч абагысын китептерди мен өзүм алып кое берейин. Ал жака белектен. Аларды өздөрүнө берип коебуз, Иншалла. Амин. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушу Умар Taksir менен биздин азанчыбыз Кубаныч аканын, ушу Нурхалидин каракалар, Аллах субхана таала булардын өмүрлөрүн узун кылсын. Ömrünü, kesibini, Allah'ım rızkılarına bereke versin. Allah subhanahu ve teala üy bilösüne bereke versin. Allah subhanahu ve teala üy bilösüne ardayım ıntımakta kılsın. Allah da usul belli atkan Kur'an-ı Kerim'de ardayım okup, onların üy bilösü menen okup, Allah'ım
ошонча элге, исламга кызмат кылып атат. Аллахым алардын кызматын кабыл кылсын. Аллах субхану ва таала бул инсандардын жүрөктөрүн ар дайым таза кылсын. Аллах субхану ва таала бул инсандардын эмгектерине дагы береке берсин. Аллах субхану ва таала бул кишилерди хафиз, алымдар менен бирге кылсын. Жана ар дайым бул кишилердин өздөрүн дагы хафиз, мураттап кара алымдардан кылсын. Бул илимден эрте кеч деген нерсе жок. Бизде мына үлгүлүү болуп олтурган аксакалдарыбыз дагы бар, алардын арасында көпчүлүгү ооруп калып келбей калыштыр ден соолугуна байланыштуу. Мына 77, 82, 85 жаштагы аксакалдарыбыз бар да. Былтыр болуш керек болсо, мына мурдагы жылы декабрда баштаганбыз. 2017-жылы декабрдын аягында баштадык. Былтыр орозого, Рамазанга Куранды хатмы кылып бүткөн 4 аксакалыбыз бар ушул мечитте. Куранды хатмы кылып, болбосо алифти жаңыдан танып башташкан эле. Эми мына Аллах субхану ва таала биздин мечитте живой эле пример, мындай эле бизге үлгүлүү аксакалдарыбыз бар. Аллах субхану ва таала ошо аксакалдарыбыздын дагы өмүрлөрүн узун кылсын, ден соолуктарын чын кылсын. Ошондой эле калган жаштарга дагы биздин бардыгыбызга билбеймин деген сезимди жүрөгүбүзгө киргизип, Аллахым бизге жүрөгүбүздүн боштугуна илим менен толтурушубузду насип этсин. Аллах субхану ва таала бардыгыбызды илимдүүлөрдөн кылсын. Ахир дa'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Salavatullahi alayhi. Amin. Allahu akbar. Allah kabul kılsın. Urmattуу жамаат, сырттагыларда оңуңуздар барыңыздар эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисин айталы. Кыска нуска кылып. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бир күнү ушул минбарга чыгып келаткан мезгилде, силерге мында көрсөтүп берейин. Ошондой минбар деп мындан айтат. Тактаны. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ушул минбарга чыгып келатканда амин деди. Амин деди. Амин деди. Андан кийин минбарга чыгып туруп хамд мактоолорду айтты, жана пайгамбарга салаваттарды айтты, пайгамбар дуаларды кылды, жана түшкөндөн кийин сахабалар сурашты. О Аллахтын элчиси, сиз эмне себептен минбарга чыгып баратып, амин, амин, амин деп 3 жолу айттыңыз, токтоп. Эмнеге мындай дедиңиз? Амин деген сөз, ол Аллахым амин кабыл кылгын деген сөз. Кыргызча биз омин деп коебуз го. Негизи арабча өзүнүн нуска аталышы амин деп аталат да, айтылат. Амин, айн менен эмес, хамза менен эмес, жөн эле алиф хамзатул васлия деп коебузбу? Амин. Амин болду. Аллахым кабыл кылгын деген сөз. Эми Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жооп берди. Биринчи тепкичке бутуму койгонумда Жабраил алейхиссалам келип туруп айтты: "О Аллахтын элчиси, мен дуа кыламын. Сиз амин, амин, амин деп туруңуз. Сиз коштоп туруңуз" деди. Ошол не деди? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга карап туруп айтты Жабраил алейхиссалам: "Кайсыл жерде сиздин атыңыз атала турган болсо, сизге салават айтпай турган болсо, ал адамга Аллахтын лаанаты болсун" деди. Мухаммад деп туруп сиз менен биз саллаллаху алейхи ва саллам деп айтышыбыз керек да. Оны ал кишини
эки аламга рахмат болуп келген затты биз өзүбүзгө дос санап албашыбыз керек. Ал кишини урматташыбыз керек. Ал кишини урматтоо кандай? Салават айтуу. Жана ар дайым салават айтып жүрөлү. Экинчи амин дегенимде эмне деди? Экинчи амин деп айтканда Жабраил алейхиссалам дагы мындай деп дуа кылды. Ата энеси бар болуп туруп, Рамазан айы чыгып атса, ата энесинин батасын ала албаса, ата энесинин разылыгын ала албаса, ошол адамга дагы Аллахтын ләнәти болсун, Аллахтын каргышы болсун дегенде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям амин деди. Урматтуу жамаат. Үчүнчү амин дегенде Рамазан айы бүтүп атып, аяктап атып, ал адамдын күнөөсү кечирилбей турган болсо, ошол адамга дагы Аллахтын ләнәти, каргышы, азабы болсун дегенде амин деди. Урматтуу жамаат. Демек сиз менен биз ата энебизди урматтайлы. Ата энебизди урматтайлы. Ата энебиздин батасын алайлы. Hazret Umar radıyallahu anhu'a gelip bir kişi, ey amirul müminin, menin isterim, büt bardı. Aksakal dua kıladı. Demek ata enelerimizge ar daim dua kılıp жүрüşümüz gereken. Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de bizge dua kılıp üretip koygun. Allahümme rahamhuma kema rabbayani sagira. O Allah'ım, ata enemi merimini tökkün. Kanday ile ata enem bizge merimin tökkönünдөй деп. Ошондой эле мына неме күнү Рамазан айы болуп туруп күнөөбүз кечирилбесе да болбой калат да. Эми Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын айткан хадисин окудук мына тафсирден. Эмне деген хадисти окудук? Жана кайсы bir adam imanen ve ihtisaben man qama imanen ve ihtisaben gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Kaysi bir adam imandığı avamında tolluk ihlas menen özünü esep hesap kılıp turgan bolsa şu Kadir keçesinde al adamdın böt bardık murdağı günöleri keçirilet deydi. Oşol günden faydalanıp kolaylı. Hazır. Her birimiz oturup alıp durup mına saat 1'den 15 minut ötüptür. Saat 2'ge çayın özübüzde jekeçe amaldарды кылайлы. Kimde Kur'an okuy turgan bolsa Kur'an okusun, dua kılıp iylay turgan bolsa iylasın. Suray turgan neseleri varsa surap alsın. Allah'dan keçirim surap kolaylı. Anan keyin saat 2'de dağı tahajjud namazında tasbih namazı okuyubuz, Kadir keçesinin özünün namazını okuyubuz, bir okuyubuz. Keyin kayra oğuz bekitebiz. Anan saat 4'tün 5 minut ötkündü Bağımdatты okuyubuz. Anan keyin Bağımdattan keyin үйü var үйüne, үйü jağı Karagay'ın tüyüne bolbostan mescitte kala berет. Андай болsa bizdin özümüzdün ardaqtуу aksakalыбыз Kurmanbek Hacıga bir жақсына кайып Kurmanbek ağabыз bizge, elibizge, jamaaga bir жақсына кайып батасын берсе, ак батасын. Эми ушундай сөз бар урматтуу жамаат. Бул дүйнө эки түрдүү адамдардын урматына сакталып турат. Бирөөсү жаш балдар болсо, экинчиси аксакалдар. Жаш балдар күнөө кылбагандыгы үчүн Onlar günahsız yok bulun, aksakallar neге? Себеби aksakallar sakalı ağargandan keyin Allah subhanahu wa ta'ala bu ömürdagi uzun ömür uçan bir nemat, uzun ömür uçan bir nemat. Bul kaysi bir aksakal dinde amalda olsa
Ал адамды ошол аксакалда Аллах субханаху ва таала өзү азаптагандан өзү уялат дейт да. Ошол себептен бардык күнөөлөрдү кечирип сурат дейт. Ошол себептен тигертен биз аксакалдардан дуа алып келгенбиз. Дагы дуа байлы. Дуа алганда жөн эле куруга көрбөйлө. Иншалла биз аксакалдарыбыздан да жок деген 2 килограмм Аллахтан барысында тегін беріп тұрып батасын алсақ, осыны тәсірдірақ болады да. Қалғандар амин деп тұрады барлық. Ya Rabbi, Anadolu yerimizge bereket, rızık verin, at katlat Anadolu'da armuttan amandayımızdan mağrısındık verin. İmandan soğulu olan kulak verin, özündü körü için köprü ensetken kuşa verin. Amin. Ya Rabbim, külüktürge arış verin, çoğundurgu namız verin, kızlarga uyat verin, karınlarga kuvat verin. Amin. Allahsızga tuyat verin, iman duanı sap vergin ya Rabbim. Amin. Orozo namazları kullarının kabul kılıp, azabından alış kılıp, ahirette bütün ödecirgal vergin ya Rabbim. Amin. Yan düğününü bulgap durgan camaldan sakta, asıl oydu körülmağın aramdan sakta. Lanet etmen feriştecimizini sakta, meristeslerinin sakta. Sığık yaşın çukurgandan sakta, uğru keskin çalgandan sakta. Amin. Hepsi kıyam orulman arkandan sakta, rahmattan aydangan şeytandan sakta Allah'ım. Amin. Dileriz kavun kılgın kağdağın dileklerdi karartmağın Allah'tan soğuk durgan yüreklerdi. Amin. Allah. Ақсақалдарымыздан ақсақалдарымыз егерділердің тәрбиясын көрген екен чоң аталарымыздың, бабаларымыздың, бабаларымыздың дегенде кейде ошол ақсақалдар мени бирок уялтып, ыңгайсыз абалга салып, дамла дуа кылып коюңуз деп туруп ичине 500 сом, 1000 сом алып келип туруп карматып коюп да. Мен аябай кызыктай болуп кеттим. Ыңгайсыз абалда болуп калдым. Эми кечкеде сиздердин акчаңызды алып жүрө бербейин. Бүгүн моңдап бир берсин кичине кабыл кылып коюңуз. Кичине чай менен сиздер эле алып коесуз. Алам. Бергенде амин Аллах субханаху ва таала Куманбек абагыңызга өмүрүңдө береке берсин. Үй бүлөсүнө, балдарына ар дайым рушты хидаят берип, Аллахым иманда, исламда кылсын. Аллах субханаху ва таала Куманбек абагыңыздын жана үй бүлөсүнүн Аллахым ар дайым тынчтык кылып, Аллахым эки дүйнө эчкимдин алдында шерменде кылып, элди караган жүзүн жерде каратпасын. Аллах субханаху ва таала ошол диндеги үй бүлөлөрдөн болуп жүрүшүн насип этсин. Амин. Аллахумма салли ва саллим ва барик алейхи ва рахматуллаhi. Bu zaman eskертип коелу. Эртеге амал дептериңиздерге 1000 ай телефон чукулады, же сигарет чекти, же болбосо 1000 ай кыйбат кылды, ушак сүйлөдү, саясат сүйлөдү деген нерсе жазып койбасын акыреттечи. Мүмкүн болсо булар истихфар айтайлы, каерде болбосун. Эми сөздү сүйлөп келгенди сүйлөй беребиз. Сөз түгөнбөй. Өзүбүзгө жекече Алла менен байланышайлы. Чындык байланышайлы. Амин. Аллахумма салли ва саллим. Аллах субханаху ва таала ошо Рамазан айынын берекесинен баарыбыздын кулпу дилдерибизди ачып, Аллах субханаху ва таала баарыбыздын кылган, аткарган ибадаттарыбызды кабыл кылсын, баарыбыздын билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечирсин. Ошондой эле өзүбүздүн элибизди, жерибизди Аллахым берекелүү кылсын. Өзүнүн рахматы жааган журттардан, элдерден кылсын. Аллах субханаху ва таала жаштарыбызга инсаф ва тавфиq берсин. Аллах субханаху ва таала адеп ахлактуу
тарбия алуу, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөттөрүн бекем кармаган жаштардан кылсын. Алла субхана ва таала ошондой эле карыларыбызды адеп акылакты үйрөтүүчү аксакалдардан жана ошондой эле биздин алдыбызга үлгүлүү жана биздин алдыбызда ар дайым ак батасын берип жүргөн аксакалдардан болушун насип этсин. Ошондой эле аялдарыбызга, кыздарыбызга, эжелерибизге, энелерибиздин өнүгүшүн насип кылсын. Алла субхана ва таала жаман суук сөздөрдөн, жаман көздөрдөн биздин элибизди, жерибизди, мамлекетибизди сактасын. Алла субхана ва таала экономика жагынан дагы, диний жаатта дагы жана бардык тараптан өнүккөн мамлекеттерден кылсын. Алла субхана ва таала өзү сүйгөн элден, сүйгөн жерден кылсын деп тилеп кетебиз. Ахир дa'wana алхамдулиллахи rabbil alamin. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.